Esi sikolo sakhiwe ngo-2021 kule ngingqi intsha yase-NU29 eMotherwell. Injongo zoku ikukusondeza isikolo kufutshane nabantwana bale ndawo. Kwaye esi sikolo bekumele siqale ukusebenza ngoJuni kulo nyaka uphelileyo, kodwa lo mhla watshintshelwa kule nyanga. Sisathatha isigqibo ke ngokwizolo uba ngabantwana asikwazi uhlala nabantwana bethu ezindlini, abantwana bengenzi into, masivule ngenkani apha soda abantwana bethu bazawufunda. UDepartment of Education ebeyazi into yobana esi sikolo funeka sibe kanti siya-operator this year. Ukugqibelana kwethu ukuthetha naye kwisikolo saselifefeni ebethe ngoMarch sizobe si-operator isikolo, yonke into izobe up to date. Esikolo sisakuba ngesabafundi abenza ugrade 1 kwakunye no7. Ngenxa yenani eliphezulu abafundi ababhalise kwezi sikolo nokushokoxa kwamagumbi okufundela baza kuthi bangene ngamaxesha awahlukeneyo. Abanye abazali bakhuphe abantwana babo kwezinye izikolo ngethemba lokufaka abantwana babo kwesi sikolo. Vula kwesikolo sile sobumane transport nabantwana bethu azafika itransport kuthiwa no transport saza ke apha siyavuya kuba isikolo sethu sikufuphi, but azikavulwa nangoku asixelelwa into ivakalayo uba yintoni lilekishileyo. Isebe lithi esi sikolo sithe sakhiwe emva kokwabiwa kohlahlo lwabiwo-mali. The department is trying by all means to ensure that the school become functional, and as such we are taking surplus from other projects to ensure that they are redirected to this project. Abazali bathe bathumela igqiza liyokuhlangana namagosa esebe lezemfundo ukufumana impendulo. Kwindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqena, ndiseGqeberha.